Kalau pemirsa ini sedang nguras sumur dengan kedalaman sekitar 26 meteran, tapi boran sekitar 20-an. Ini pakai mesin 500 watt PC 503 bit. Sini dulu kebetulan. Ini kita kuras baru berjalan beberapa menit. Ukuran pressernya 3 bar. Karena boran 20, sepertinya ini dalam jangka beberapa menit ngorok. Mata dia bisa gantung, ngorok kayak orang tidur. Jadi kita cuma bisa berusaha menambah buntutnya saja, dengan mungkin nanti pressure akan kita tinggiin, terang ada kita ngecek. Untuk sementara, karena efek dari bunyi Jakarta yang udah ditutupin dengan beton semua, aspal dan beton, pemirsa terdengar kan ngorok dia mata jetnya. Jadi mungkin pressure tekanan atau debit nanti nggak bisa maksimal, cuman karena pakai jahit 500 ya mungkin ada sedikit pemborosan listrik ya. Untuk sementara baru beberapa menit masih normal. Selamat siang bro. Assalamualaikum.